Шӑп 45 ҫул каялла нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн чӑвашӗ, СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ Петр Дементьев Шупашкарта приборсем тӑвакан завода хута ярасси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫак эрнери ытти паллӑ пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1913 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем Глинкӑн Иван Сусанин оперин хӑш-пӗр сыпӑкне сцена ҫинчен шӑрантарнӑ. Тӗп рольсенче Федор Павлов Иван Сусанин тата Капитолина Эсливанова Антонида пулнӑ. Декорацисене Константин Иванов ӳкернӗ. 1921 ҫулхи нарӑсӑн 12-мӗшӗнче Шупашкарта тӗп чӑваш музейӗ уҫӑлнӑ. 1940 ҫулта ӑна Чӑваш Республикин краеведени музейӗ ятне панӑ. 1993 ҫултанпа вӑл Чӑваш наци музейӗ. Нарӑсӑн 15-мӗшӗ ҫӗршыв чысне чикӗ лешӗнче хӳтӗлекенсен кунӗ. Шӑп та лӑп ҫав кун 1989 ҫулта Афган вӑрҫи вӗҫленнӗ. Вунӑ ҫул пынӑ ҫапӑҫусенче 15 000 совет салтакӗ вилнӗ. Ҫав усал вӑрҫӑран 115 чӑваш ачи килеймен.